rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái beradar ókkol, maa boin ókkol, comrades bái ókkol, komala basinda goródde bái ókkol asó. Allah taala bekkúnore bála rakók, fura Rohingya zatir attá hók rakók, dua gorómor. Añí onora bái Imtiaz Arkani, hás gorí ekkán hóbor. Yián de asé Bangladecór refugee camp olla, ar de asé Bangladecór decót ókkol olla ekkán hóbor. Kúcir hóbor bái, yián ferecani hóbor no. Te aró hoódde UNHCR or torfóttun Bangladecór mazé asé de dola ói táikke de Rohingya mozlum ókkolla bóliyoré, ar de asé Bangladecór decót ókkolla bóliyoré de asé dollar thiañ 876 lak foijjonto dollar thiañ diyé bóliyoré yó Januarir 29 tarikká hoiyé. Aziya de asé 30 tarik Januari 2023, mani goto haliya hoiyé ze hóbor eriya. Te aró hoódde honilla, ကမ္ဘာ့ ကုလသမဂ္ဂ ziín niki refugee ókkol loiyóre taluk raké de agency UNHCR or torfóttun Bangladecór sorkarore hoiyé de, ziín niki dola ói táikke de Rohingya mozlum ókkolla bóliyoré 2023 or mazé laibó de hána gorá tarálla bóliyoré thiañ foicá 876 lak foijjonto dollar thiañ dibou bóli hoiyóre tarálla de asé hána gorá ar sizin goríbou bóli hoiyóre de asé tarár torfóttu zanai giyé, UNHCR or torfóttu hoiyé de eriya. Toóu becá beci lamba asé báiyain ókkol, añí honó din no hoiyúm lamba gorí. Toóu aró hoódde honilla, ziín niki Rohingya mozlum ókkol asé, taráttu de asé ehón becá beci toklif óiye de yián dahá zar. Ar de asé taráttu de asé becá beci hána zorurot, eilla saman ókkol zorurot bóli hoiyóre yó. Zibá niki Bangladecór UNHCR kuzile, zibá niki Johannes van der Goes de, íbar torfóttu hoiyé. Mani Rohingya ókkolottu hána gorá eilla mal saman ókkol laibó bóli hoiyóre íbar torfóttu hoiyé de eriya. Toóu aró becá beci asé, aró hoódde honilla, ziín niki 2023 or mazé UNHCR or torfóttun Bangladecór mazé ziín niki thiañ foicá der, ar ziín niki refugee camp or mazé asé de Rohingya mozlum ókkol dola ói táikke de hínolla bóliyoré, ziín niki Cox's Bazar asé de Rohingya ókkolla bóli, ar de asé Bhainsan Sor asé de hínolla bóliyoré, hétararé thiañ foicá dibou de 9,78,000 foijjonto decót thiañ diyé. Ar ziín niki Bangladecór komolla bóliyoré, Bangladecólla bóliyoré de asé thiañ dibou de 4,95,000 foijjonto thiañ dibou bóli hoiyóre de asé tará thók-fein goijjé. En hoiyóre yó zibá niki Bangladecór mazé asé de UNHCR kuzile Johannes van der Goes de íbar torfóttu yián zana giyé. Toóu hás gorí báiyain ókkol, hóbor baiththá hotá óilde yián de asé honilla hoilé, ziín niki UNHCR kuzile, ziín niki UNHCR or torfóttun Rohingya ókkolólla háiddo de de héçe, Rohingya ókkolóre ekkán agor bec de de eriya. Kiyólla añáráttu zate tór nái, zaga nái, añára ar zon zobinot aiyóre hórat tái de tolla bóli añáráre ekkán agor túra mura bec de de eriya. Toóu yián aró becá beci gorí alhamdulillah, Allah taala bekkúnore zodi hédayet douk, añára Rohingya zati ókkolóre eilla hána gorá dibálla bóli. Ar de asé Bangladecór zati ókkolóre, Bangladecór koum ókkolóre de asé zodi becá beci háiddo gorá de de asé. Buzí faijjó né? Mani becor hom eriya. Añáráre de asé ei 10 lak dile hétararé 8 lak, 5 lak eilla de de eriya. Eddór eddór eriya. Buzí faijjó né? Toi becá beci dua goríba, Allah taala aró sámne diye fán, cúkuriya gorír. Toóu babujudi yó añára Rohingya ókkol de asé báfi no faridde. Aijja Arkanottún cóñço kafere duraiyé, aijja bor kafere hábar. Hone hábar de? Allah taalaye hábar de. Cóñço kafere duraiyé, bor kaferor hotá diyabar. Buijjó né? Añára Allar eén niyamot faiyóre cúkuriya ada gorídde héçe, gorá foredde héçe de asé añára ki gorír? Bonnai gorá gorír, Allar ebadot gorá foredde héçe no gorír. Buijjó né? Aró hái háiyóre mana mana hórat hái hái nizor koumore fúrai félai, nizor koumore zulúm gorír. Yián ki bái bahaduri ham náki bure ham? Aijja ze nizor koumolla bóliyoré, ziín niki nizor mozlum koumore engiri bahaduri dahár, fiçir, marir, dórir, haçi félar, mari félar. Indi zar zar Arkanor zobine zar Mog Bormar haitta bóli. Ete hottó hottó tuáñrar folówan boni haitta. Hár báiyain ókkol, Allah taalaye añárar báiyaindóre buzíbolla bóli toufik douk. Lamba hotá hoiyóre thaim nái, lamba ói zaibo kintu. Toi bekkúne dua goríba. Tará refugee camp olla bóli de asé aró thiañ becá beci háiddo gorá dibolla bóliyoré. Aró de asé dec bidecór mazé aros goijjé. Eilla ziín niki businessman, ziín niki kumpani ókkol, ar ziín niki eilla kuñi goré de, modot goré de, maincóre modot gar ókkol asé de, héilla mainc ókkolore ki goijjé, tará request goijjé, aró thiañ becá beci de fán. Toi bekkúne dua háir goríba. Allah taalaye fura Rohingya zatire ettefak gorí rakók, ar ziín niki Allar niyamot háiyoré, Allar ham goríbolla, Allar cúkuriya ada goríbolla bóli bekkún buzí farar, bekkún zanor hálot ókkol. Étalla hoóidde báiyain ókkol, ze zobinor mazé añárar sáhara diyé, ze zobinor mazé añárar háiddo der, ze zobinor mazé añára tor faiyí, ze zobinor mazé añára tái farir. Te e pablikor e sorkaror dase añára bonnai gorír, e sorkaror dase añára hotá no fúnir. Ze decór kanun, e decór kanun mana forer. Buzí faijjó né? Tará aziya Bangladecór kanun, Bangladecór zonogonor honókkán kodor no gorédde hótolla bóli. Aziya añára eddúr dukkót forí. Ar dase nizor koumor bútottu nizor koumoré zulúm gorédde yían onorá beccót zano. Nizor koumor zulúm gorédde dekíle oinno zonottú zulúm goitté honó befar asé né, honókka bába sinta gorá foribó né, honókka bába sinta gorá no foribó. Aziya bidecóttu hána der, aziya bidecóttu eilla mal saman ókkol der, rifuzi ókkolla bóli yóre. Aziya yían boro hotá noó. Aziya ze zobinor mazé aiyóre añára tor loiyí, ze zobinor mazé añára tákir, hé zobinor añára dase kanun mana foribó, ar dase añára kanun mozin no solir. Cóntaraci gundar ham bekkún añára gorír. Añára híjrot goijjí dé mossús ekkán loiyóre. Añárar foran basa fán, añárar fuzzíaindor foran héfazot tá fán, añárar dase imanoré héfazot gorí faré fán, ar dase Bangladecóttu táiyore dase añára bekkúne mujahéd boniyóre Arkanor zobinot zaiyóre jihad gorí faré fán, onorá héndilla gorí hoói hoói aiccó dé mil, giya Arkanottú Bangladecót faraiyó dé. Óde añárar zanor héfazotolla faraidde hoóde, añárar fuzzíain mari felaidde, añárar fuzzíaindor zanor héfazot tá fán hoóde añára Bangladecór rifuzi kempot zaigói dé hoói dé aiccó dé. Yá tuáñra zan basódde náki zan loódde? Hotá buzí faijjó né? Tuáñra zanor héfazot goródde noó, tuáñra zan loódde. Hétolla bóli hoóidde báiyain ókkol, añára koum loiyóre fathafáthi no gorí, nizor koum loiyóre baháñti no kúalai, kabiloti no daháiyore, aijja añára bekkúne miliyóre zodi aijja Arkanor zobinot zaiyóre zodi Mog Bormar zalom hókumot iín zodi maittam bóli onorá báfi cóon. Toi añára folowan boinné hár loi, nizor koum loi folowan boni giyói, nizor koum loiyóre añára baháñti, toba nauzubillah min zalik, añára baháñti halo kúlai de fare né, zibá niki ibá, 5 tiya hamai no fare, 10 tiya gunai di no fare, nodún manúic nai, tarálla añára baháñti kúlai de, la hawla wala quwwata. Allar athiyé gozob fore tuáñrar uore bazi. Ziníki koumoré zulúm goródde asé tarár. Ó Allah. Étolla bóli hoóidde báiyain ókkol, añárar ziín niki Ruáingga zati ókkol asé yá, bahádur ziín niki dahár, koumoré ziín niki maidór gorír, kidnaping gorír, fúrai félar. Aziya hottó hottó mamala ókkol gorí zargói dé onorá dekór. Ín bóle kabiloti goré dé hár loi nizor koum loiyóre. Aziya nizor koumor bútottu hottó hottó dalal ókkol asé dé tuáñra hoói faro né? Aijja só, aziya ziín niki Ruáingga rifuzi, ziyán niki zero point asé, yían marar mossús tuáñra no zano. Yíanor mossús óile Arkanor mazé, e zibá niki Ruáingga Salvation Army asé, ibá zodi Arkanor mazé jihad goródde dekíle, Arkan de hámaká faibó. E hótolla bóli aijja zero pointor mazé hámela goríyore Arkan loito no dé. Kiyólla tará ze ze mossús loi giyé, hé mossús fura óiye dé, buzí faijjó né? Te incállah honódin, honódin bekamiyabi no óibo, hámaká eddin no eddin kamiyabi óibo, incállah. Bekkúne dua goríba, zane male héfazot rakíba, ar fúañti tuáñra sáñt diba. Toi añárar báiyaindóre bekkúne dua hári goríba. Allah taala zibá niki añárar Ruáingga zati zibáre sáñt diyum, Allah ye íbare sáñt dibo, Allah ye íbar fúañti táibo, añára íbar fúañti tákiyum. Aziya ute goríbo, ute goríbo hoiyóre añára sai no tákiyum. Étolla bóli hoóidde, ziín niki koumor ducmon ókkol asé, hétara saádde añáráre, añára nizor rait nize no fafán, nizor azadi nize loi no fari fán, buzí faijjó né? Aijja Arkanor zobinor mazé jihad goillé, añára dec añára fainno tálla bóli óre aijja zero pointor mazé hámela gorí óre. Nilla nilla ham ókkol, báiyain, sámmi añára gorát táibo, gorát táibo. Éilla ziyán niki decór mazé maramari goittó zailé ARSA ókkole, éilla koumor háiyain ókkole ki gorát táibo fare né? Ódilla attack gorá gorá dis táibo. Báiyain ókkol dua goríyo bekkúne. Alle hári goró añára Ruáingga zati ókkolre. Allah taala bekkúnore héfazot gorouk. Buzíballa bóli re, sóiyi rastar mazé aibálla bóli Allah taala bekkúnore toufik. Beci ferecani lager koumor hálot dekíle. Ó bazi, rifuzi kemfot ekkán guli fúça, dú dhác, dú dhác. Rifuzi kemfot ekkán guli fúça. Hodún mozulum ocú háiye, zulum háiye de hodún koum, zenosaid háiye de Arkanor zobinottún. Éilla hodún koumoré añára aijja guli mariyóre, aijja rait biyale duli fulic loiyóre, pipe fulic loiyóre, gor goríyóre, daháti gorí dodi gile, mari dodi gile. Aijja Allah taala tuáñrare maf goríbo né, aijja nizor koumor bútottu maf goríbo né, onorá báfi cóon. Nizor koum loi goddari, nizor koum loi baháduri. Acá gorí ze báiyainde no buzór, Allah taala sóiyi rastat aibálla, buzíballa bóli dase onoráre toufik. Bekkúne añárálla dua goríba, añí onorár bái Imtiaz Arkani hoó diba, bekkúne dua hári goríba, incállah. Assalamu alaikum.